nangtum kachinghon dak local MAC J Timung akehai, pen aparta man pen kedo, dais along kedo, lapen aparta me dak kachetong bangphu bangphi do-an aphan tame neli pen kardom pipajirlo, kardom. Isi neli lamthe kani kangtung ke lalo. Isi news channel kangpu ta lata isi akachesong pusi neli mathadam. Athema alangli background pen langdamlo putangte alangli ta aphrang ke song amonit, isi khei aphan keklempi abangphu. Pusi alangli halabangso angdeng anghoi pen pasangkok aphi sitame ingsamjin pen ta isi akachesonglo pusi neli ke isi kamathadam. Pet apot ma isi akachesong dam atovar pu neli kehok dam kangtung mate kethek dam long ke lahelo. Keme non kaheno non sitame isi kepaklang dak, rat aphan kepachini, ketheklongle ason, kepatheklong, kechinine ason, kethan, jelo puson avarsai do lapen achatai pusi neli mathadam. Lata me ilitum isi khei aphan isi akeme angthek kachesong ingsamjin ba katovar binonglo pusi neli ning aklong ba kekroi dam do. Pen pini ningkan hini pu kali, mo aningkan o tame lapusonsi mesen pen klembom pusi neli ta ning chethedunlo. Pen apar tame bidi suri punon, nelitum songthrok pen tame pu bidi suri tame cheram bomji. Pen apar kaprek jikunu alam tame ilitum angbong tame che-share nang, chethan nang, pima ilitum ke khei aphan mate Karbi Anglong arat aphan ke mesen a-message ilitum kipi nangji kenangsot. Ilitum aphrang pen langdamlo pute non abang ke ilitum isi kachingthur dolo. Isi news tame a-channel nang do-olo, la tame isi akeme angthek pusi neli kipudam. Athema mane ledamde atum abang ke ledampo, thekdam longle atum ke theklongpo, arjulongle atum arjulongpo. Si news channel kedo ta isi akeme do-o seta henone pusi neli kamathadam. Si lapuson pen neli kethekdam longpo chinghon Donelson Timung alangli lapuson kamatha pon thek apot neli ese ex chairman hoi pen alangliphan choro parpiklo, lapuson alangli khei aphan kamatha akachinghon chepajut kokke pen puthot labangso tovar alangli kedamthu lapen ke-othu apot neli ahin pen akero pilo, pen neli lamthe ta lapu-ansi ripcheklo, ingtongkoklo, kardom.